Ahee, mina iza swa ka Chauke aka YouTube channel swa ka Chauke TV ni ba mandla ni velela ka vanhu hinkwavo lava nga nghena va subscriber aka channel swa ka Chauke TV. Ahee, yeah, no, I just want to react aka track ya Benny Mayengani ya Motherfucker. Mo ni mi byela ku a na ta hemba swi ni tekeli nyana nkarhi nyana ku twa this song kumbe clip liya because a ni ri busy nyana laha ni ri kona ni le kule nyana na laha ni kumeka ku ni ri kona hi minkarhi yo tala. So ni twi vanhu vo tala ngopfu va kha va criticize that song, va yi vulavula ku biha va ku risimu leriya bla bla ri kahle swikwini. Yes, and according to what people are saying, you can't blame them for their opinions. But then loko mi se ni ya na ri yingisela risimu leriya ri fike ka mina ni twa ri ri kahle, ku ngo va nhlamba leyi Benny Mayengani di nga yi tirhisa and a yo va nhlamba ya ngopfu ko va ku vanhu hi leswiya swa ku rito ro karhi va ri tivela ngopfu Motherfucker, na ku van'wana swi vula yini ku Motherfucker ni sure ku a hi swi tivi mavo. So it's a good song ku ya hi mina ni tsakisiwa ngopfu hi strategy xa di nga xi tirhisa na auto-tune leswi di bisaka swona, even though a di chingela vanhu auto-tune. So kambe leswiya a di ngo chingela ngopfu vanhu hi auto-tune ku vanhu va nga tirhisi auto-tune i ku na vanhu lava va nga tshembelaka auto-tune ntsena. So ivi ku va na ku munhu a style hi auto-tune i swilo swimbirhi swo hambana sweswo. So leswi nga fika ni xi kuma i ku Benny Mayengani that song yi ta va yi ri kahle and yi le ku trendeni, and leswi Benny Mayengani a nga endlela swona hi yo main reason ya yena ku a humesa that song ku vanhu va ta vulavula hi yona. Loko va vulavula hi yona that's when hi swona swi nga ta endla ku vanhu va kumeka va lava ku yingisela album yi njhani. So it's a good marketing strategy ka Benny Mayengani tanihi tolovela tanihi malembe. So a hi tweni album loko se ta huma ku yi ta va yi ri njhani before hi jaja ngopfu swo tala hi ndlela yo fana na leyi. Ni ta mi tisela album review na swin'wana na swin'wana, minjhekanjhekisano na mikanelo na swin'wana na swin'wana hi ndlela yo fanele loko se album yi ta va yi humile. Ta komba ku mi nga ri wa ku subscribe aka channel swa ka Chauke TV. Ahee.